na bella pasta e patane dint' 'a rattacasa. Che è 'a rattacasa? Dove si grattugia il formaggio, il parmigiano. Allora partiamo. Allora, patate, pomodoro, parmigiano, pasta mista. Allora questo è un misto di carote, cipolla e sedano. 'A pancetta nun adda mai mancà, olio, sale. Facciamo diversa, guarda, con sgambi vivi, guarda ccà che spettacolo sti sgambi, oh. 'O vedi che spettacolo? Sgambi ca pasta e patana. Amucì. Primo passaggio, mettiamo un pizzico d'olio, facciamo riscaldare l'olio, poi ci mettiamo il nostro soffritto dentro. Aggiungiamo la pancetta. Dopo soffritto per bene aggiungiamo le patate. Acqua quanto basti, vieni, vieni. Tene sete 'a patana, vi'. Pizzico di sale e mettiamo il coperchio. M'aggio scurdato 'a pummarulella, vabbuò 'a mettimmo mo, ja. Mezz'ora che la patata si è fatta per bene, acalammo 'a pasta, comme se dice a Napule. Pasta allo scampo, lo sgusciamo per bene. Crema, perché è crema? Che spettacolo. Mamma mia che spettacolo. Nostro scampo. Guagliù chisto è 'o mumento cchiù bello. Vieni vicino a me, vieni, inquadrati, guarda ccà, che spettacolo. Mamma mia. Ma che crema. Mamma mia. Ci vediamo alla prossima puntata.